Tampa makang ikang bakar di Manado yang nyanda pernah sunyi. Odoh, kamu lia napa ke ada depe menu-menu prasmanan. Odoh, doh, doh, mantap skali. Kayo, napa dia tu menu-menu Ombud ada pesan? Ombud so tarapu, eh. Odoh, doh, doh. Itu kado dia. Depe tampa mo masa ada di luar. Open kitchen. Boleh kamu langsung saksikan sandiri depe koki-koki ada mainkan sana tu menu-menu yang so dipesan. Hah, ambe sandiri, kurang mo pili tergantung selera. Napa depe tampa khusus jo babeking for minuman-minuman. Odoh, itu kado dia. Sari Laut Manado terletak di Jalan Boulevard 2, Bitung Karang Ria, Kecamatan Tuminting, Kota Manado, Sulawesi Utara. Kamu lia jo sana tu manusia-manusia ada datang ini. Odoh, doh, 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 memang karsat karong tada. Depe parkiran loas, ha, nyanda usah tako-tako. Dari muka sampe blakang ada. Ha, kayo napa dia tu ikiang-ikiang, eh. Odoh, doh, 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 segar-segar karu skali, eh. Kurang tergantung kamu pe selera, kamu mo pili, samua di sini tersedia. Napa tu Ombud so mo bapili, eh? Odoh. Ombud ke mo ambe sana dulu tu andalan-andalan ini. Napa ada goropa mera, baronang, rahang tuna, nyanda ketinggalan. Cumi, deng yang terakhir, kapala kakap mera. Odoh, doh, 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 kamu lia sana ini, odoh. Timbang dulu, abis itu kase tau sana pa dorang, mo beking apa-apa tu Ombud ada ambe-ambe ini, iyo to? Nah, itu kado dia. Napa Ombud so dapa nomor meja, kurang mo bapili tampa. Nah, di sini ke ada depe live music. Odoh, boleh kamu manyanyi, request lagu. Itu kado dia, memang kado mantap skali ni, Sari Laut Manado. Nah, Ombud ke ada pigi sana di PDP di ruangan sebelah kanan sini, eh. Pas da tabok dapa sana dengan tu Ombud pe followers-followers. Nah, dorang ke kar pangge sana bafoto-bafoto torang, iyo to. Soalnya kata bar nikal bak dapa, jadi memanfaatkan momen. Itu dia. Nah, luas skali depe tampa di sini. Pokoknya yang belum pernah datang, kamu musti wajib datang kamari sini, kong kamu coba sana depe menu-menu di sini. Nah, kebetulan ke depe ruangan ber-AC di dalang, depe VIP, Ombud ada datang kamari sini, ada tamu yang ada reservasi, kong dorang ada pesan sana depe menu-menu prasmanan. Jadi depe menu-menu prasmanan di sini variasi. Ada 100.000 per kapala untuk 50 orang, ada paket 100.000 per kapala untuk 100 orang, ada paket 135.000 per kapala untuk 50 orang, dan ada paket 135.000 per kapala untuk 100 orang. Ada juga paket 75.000 per pax. Nah, ini minimum untuk 50 kapala, so boleh ator di rumah. Jadi kalau kamu ada acara di rumah, boleh kamu pesan ini paket. Itu kado dia. Ada ke depe pencuci-pencuci mulut. Nah, napa dorang so sadia akang tu apa kore? Tu podeng-podeng coklat. Ada ke minuman-minuman dorang so sadia. Kayo sana dia. Odoh, so mulai badatang tu tamu ada bareservasi, tetap dorang bafoto deng Ombud ke barame kata dalang. Itu kado dia. Ha. Tinggal sondo, dorang so baambe, kong dorang kado so nikmati sana tu menu-menu prasmanan di Sari Laut Manado. Itu kado dia. Nyanda kalah deng di muka, di sini ke ada depe live music. Boleh kamu ba request, kong kamu ba karaoke sana di dalang sini. Nah, kayo. Karna depe tampa so fol-fol, Ombud lebe pili tu di smoking area jo tare. Nah, di sini loas, ada dua meja tu free, jadi Ombud ada ator Ombud pe menu-menu Ombud ada pesan tadi, Ombud mo makang jo di sini. Itu kado dia. Nah. Napa sana dia, eh? Orororo, napa tu cumi ada goreng tepung, tu goropa mera tadi ada biking woku dengan tu depe baronang tadi ada bakar rica. rica deng rahang. Odoh, langsung saja torang sondo kong Om Buds mo nikmati sana tu menu-menu terbaik di Sari Laut sini. Itu dia. Menu pertama yang Om Buds mo gas ini tu depe andalan, iyo to eh. Kapala kakap merah, odoh. Memang ke kwa dapa tako depe besar. Nah, satu orang mo makang ini lemes eh. Jadi musti dua atau tiga orang makang. Nah, pake depe kangkong karate. Dabu-dabu, odoh, doh, doh, memang kan lengkap skali. Berdoa dulu sebelum makang. Amin. Selamat menikmati. Kamu lia dulu ke sana Om Buds mo menikmati sana tu menu-menu pilihan ini. Itu dia. Jangan lupa makang kamu. Ditemani dengan musik-musik karaoke para tamu-tamu yang sudah reservasi di ruangan VIP. Itu dia. Nah. Air lu karo, doh. So sangat menikmati ini. Nah, apa depe cumi goreng tepungnya? Odoh, doh, doh. Andalan skali ini cumi goreng tepungnya. Sedap skali dorang pe cumi goreng tepung. Colo sana pake tu depe sambal dorang da sadia. Nah, lebe pas. Nah, ini ke kwa kalo Om Buds pe toya-toya bamakang sini, dorang ke suka skali ni cumi goreng tepung. Ada, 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 ada. Ganti piring dulu. Sondo nasi baru dari Om Buds mo bage lu sana tu bakua-kua. Om Buds ada pesan tadi tu goropa mera, ada biking woku. Nah, kayo sana dia Om Buds mo gas sana tu depe kapala dulu tu andalan, iyo to, tetap eh. Mo isiapen-isiapen depe mata deng depe isi dalam kapala itu tu paling sedap. Kangkong karate. Ada, ada, ada. Bah, memang karo. Kalo bacerita woku, nah, Om Buds pe andalan skali tetap cuma mo pake sana tu goropa mera bagini. Nah, ini paling manis, ini paling sedap, mo isap-isap depe kapala itu. Mo menikmati pe dia. Nanti kamu datang di sini, kong kamu coba sana menu-menu di sini. Sebelum datang, boleh ke kamu reservasi. Nanti depe nomor telepon Om Buds kase di caption deng di dalam video. Oke, bagitu sudah, pokoknya terbaik ini Sari Laut Manado, kamu lia sana ya. Depe minuman ket, depe gelas ya, kurang hampir sama besar deng Om Buds pe kapala. Terbaik sekali. Nah, nanti torang baku dapa di video-video selanjutnya. Bye.